Бирӕ дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ уыд нӕ Ирыстоны. Сӕ ӕххӕст курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕм уӕрӕх фӕндаг чи скодта, ахӕмтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Реуазты Сима. Кӕд не хсӕн нал ис ацы уӕздан ӕмӕ курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ педагог, уӕддӕр йӕ ном цӕры ирон адӕмы зӕрдӕты. Реуазты Гамболы чызг Симӕ райгуырд 1929 азы Ӕрыдоны. Ирон фӕндыр Симӕ бауарзта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Ӕрыдоны Тӕбӕхсӕуты Гаппойы чызг Варяйӕн зӕгъынц, йӕ фыд балхӕдта диссаджы фӕндыр. Варя уыд Реуазты хӕрӕфырт ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ Симӕ арӕх абӕрӕг кодта йӕ хӕстӕджыты. Варяйы цагъдмӕ хъусгӕйӕ-иу чысыл Симӕ дӕр арӕх райста фӕндыр йӕ къухтӕм ӕмӕ-иу диссаг уайтагъд ацахста цагъд. Иу хатт Ӕрыдонмӕ сӕмбӕлд зындгонд музыкант ӕмӕ дирижер Леон Давыдов. Чысыл Симӕйы куы федта фӕндырӕй цӕгъдгӕ, уӕд дзы тынг разыйӕ баззад. Уыцы азты Цӕгат Ирыстоны хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд республикӕйы паддзахадон радиойы адӕмон инструментты оркестр ӕмӕ Симӕйы цыппӕрдӕсаздзыдӕй райстой ног аивадон къордмӕ оркестры дирижер Леон Давыдовы амындмӕ гӕсгӕ. Симӕимӕ ма оркестры къӕсӕрӕй фыццаг хатт чи бахызт ӕмӕ йе сфӕлдыстадон азфысты ирд фӕд чи ныууагъта, уыдон уыдысты далафӕндырыл цӕгъдджытӕ Дзугаты Кима ӕмӕ Ӕгайты Шериффӕ, Зеппа дӕр ма йӕ хуыдтой. Фӕстӕдӕр оркестрӕн йӕхимидӕг ацы курдиатджын чызджытӕ сарӕзтой музыкалон трио. Адӕм сӕ буцӕн хуыдтой Кима, Сима, Серафима. Оркестры кусгӕйӕ, Симӕ йӕхи равдыста зонындзинӕдтӕм тырнӕг, музыкӕйы, алы зарӕджы, мелодийы хъуыды зӕрдӕйы арф банкъарыныл чи архайдта, ахӕм музыкантӕй, курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Леон Давыдовы фӕндӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ Симӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы музыкалон училищемӕ ӕмӕ дзы райста домрӕйыл цӕгъдӕджы дӕсныйад. Курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕгӕй арӕхстджын музыканттӕй Симӕйы базыдтой Мӕскуыйы грампластинкӕтӕ уадзӕг фирмӕ «Мелодия»-йы редактортӕ ӕмӕ звукорежиссертӕ дӕр. Уыдон ын йӕ рӕсугъд фӕндыры цагъд, куыд хицӕнӕй, афтӕ адӕмон инструментты национ оркестримӕ дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныффыстой. 1965 азы та равзӕрд сызгъӕрин трио, зындгонд ӕмӕ уарзон фӕндырдзӕгъдджыты къорд Гӕздӕнты Булат, Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ Реуазты Симӕ. Симӕ уыд ӕрдзӕй уӕздан, фӕрнымд ӕмӕ хиуылхӕст адӕймаг. Йӕ цардӕмбал Есиаты Сулейман уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, уый дӕр уӕздан ӕмӕ сабыр адӕймаг. Се хсӕн зӕгъынц уыд диссаджы фӕрнджын бастдзинад, сыгъдӕг ӕмӕ табуйаг уарзондзинад. Уый абон дӕр ӕмбисонды дӕнцӕгӕн хӕссинаг у ӕрыгон бинонтӕн. Кӕрӕдзимӕ сӕ ахаст цас фидар ӕмӕ бӕллиццаг уыд, уый цӕстӕнгасӕй дӕр ӕвдыстой. Кӕд сӕ дыууӕ дӕр царды зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уӕддӕр сӕ удыхъӕд баззад сыгъдӕгӕй. Хъысмӕтӕй уыдысты райгонд, сӕ фӕзминаг кӕстӕртӕй та буц. Реуазты Симӕ канд адӕмон инструментты оркестры нӕ куыста, фӕлӕ бирӕ хорз фӕсивӕды сахуыр кодта йӕ дӕсныйадыл. Симӕ удыхъӕдӕй ӕмӕ курдиатӕй куыд рӕсугъд адӕймаг уыдис, уыцы хуызы ахуыр кодта йӕ бирӕ хъомылгӕнинӕгты дӕр. Уыдон дӕр йӕхийау сты уӕздан, курдиатӕй ӕмӕ зондӕй хъӕздыг музыканттӕ. 2000 фыццӕгӕм азы та йӕ ахуырдзаутӕн мыхуыры рауагъта йӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодта, стӕй профессионалон ӕгъдауӕй кӕуыл бакуыста, уыцы цӕгъдтыты нотӕты ӕмбырдгонд. Зындгонд ӕмӕ уарзон сты абон йӕ цӕгъдтытӕ Чызджыты кафт, Бӕрӕгбоны симд, Эльдӕйы кафт ӕмӕ иннӕтӕ. Симӕ ныффыста зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарджытӕ зындгонд поэттӕ Цӕгӕраты Гигойы, Чеджемты Ӕхсары, Кокайты Тотрадзы ӕмдзӕвгӕтыл Малусӕг, Мады зӕрдӕ, Мӕйрухс изӕртӕ, Ды ацыдтӕ ӕмӕ ма бирӕ рӕсугъд зарджытӕ арӕх фехъусӕн ис абон дӕр радио ӕмӕ телеуынынадӕй. Цӕрдзӕн ацы рӕсугъд уацмысты йӕ курдиаты рухс Реуазты Симӕйӕн. Нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уӕ размӕ хӕссӕм Симӕйы аив ӕмӕ уӕздан фӕндырдзагъд.